up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Artimang, lukumang, nana sasa bayo koromowe wato wispo def mama sernam. Anyun su serna se karuf ko archi en luku de prespartori. Sobu so noya so artimang lukumang nana sasa bayo koromo. Ude inwa watara. Penunu de my kare verkiezing. Verkiezing na wansani. Dus desma die etaki minego stem no meka fout dati. Want if you no go stem de san nego boom in a recht futaki. Ja, dat na wanf de sani. Nummer 2 de taki dio go stem da im luku fa ontwikkeling ego. Fa asan bede. En im sabi omdat zijn de zijn belangrijk, vooral de jongwang. Inom luku pe yu fadong, maar yum luku pe naki futu, fi saptaki nogo naki futu dape baka. En dat we shitak u leer de les funu, de smapotu we pai man. En mis don janso na nga jongwang, die enseref safoteru no, sana adenki fu eng, dat ago in a politiek. Misika ini. Ja, meneer Gambo, grand tangi fu diugima okasi fu dinyo programa tide. Mi neng na Xiomara Kadogan. En mi de wafden de na kandidaat fu VHP. Ja. Kandidaat nummer 43. En itaki ari decide mi go in a politiek. Ja. We meneer Gambo, je ziet dat de hele tijd iwan kondre, iwan op inspraak, iwan doa san, iwan betekenen wat echte san ge a kondre. Ja. Da, misschien je hebt verschillende fasie voor dat. Ja. En wat de fasie na voor nemen deel in a politiek. Ja. Ja toch? Dus, mi goko, mi luku, mi beweeg wat zo in a kondre verschillende organisatie. Da baka dat, mi meka keuze voor go in a politiek voor apa echte impact in a kondre. So, maar voor zijn de dat politiek wana ome politiek partij maar voor zijn de meki I vind dat je moet gaan naar VHP. Sana rede, zij zien naar VHP. We meneer Gambo, luku dat je grokong, toch, in Sranang Kondre, dat de mij begin bari dat ja, alle politiek partij beboem, boy VHP. Ja. Ja toch, want de mij vindt dat van ja, na zo van je karing. Nou, een kuli partij, like van de taki. Ja. En de man no loop blakkamang. En de man werken blakkamang tegen, de man discrimineert. En nanga mi nieuwsgierigheid. Ja. Dan ben ik lukutak, even true. Zo, maar dat vertel me. Van je ervaring. Meneer Gambo tanga no motegi kring mi atiere. A moment sa mi kong in a partij. Ja. Tanga no. Ja. No obstakel no be de game fu groko. Mooi. No obstakel be de game fu gro in a politiek. En tegen deel. De mabe push me gomoro ga fesi. Ja. Dat no de. Dat mi det op de na kandidaten lees van partij. Ja. Nou op dat no obstakel be de game mi profileer, mi broko, mi doe mi san, no was man no werken mi die tegen, no was man no stop mi, na gewoon mi gro tak tangalas de ma fentak mi doe auroko boom, de ma bevind mi boom, fu de tapa de na kandidatenlijst. Dus a heer tori fu, de no lo blakka man nga de soort standaard. Mi nooit no ervara standaard. Zo, we gaan morgen varen. Maar no yuna DNA-kandidaat. Ja. Ja, voor zij go eigenlijk. Zij wan go do kutaki kom binnen. Zij wan go do. Meneer Gambo luku te ontwikkel wan kondre. Ja. Da ja tranga smafanodo. Ja. Toch? Dus a eerste san fu sami ego na dat de gezinnen toch in a kondre da wa tranga gezin na wan boom fundament. Dus ja. wakti, want om Nile se fluister met tak sami se bedoeling a teranga gezin. Dat wan taki tak im ondersteunde sma in alle soort verschillende sani. If na skoro, Ja. if na ondernemerschap, Ja. if na tak de kies betre datra. Ja. Ja toch alle de soort san dat moest de, zodat
a gezin, ma, pa, ching of mat, ching of pat, ching. En dat trobi zo van gezin zie eruit. Ja. Maar dat a gezin, de boem, de man, de stevig in de soe. Zodat de man schreef kan broko, tranga, ja op boven kondrek moro fara. Dus met andere woorden, betakang wantra jongwa, dat een beetje gebruik woord. Dat je no. Je waka 500 meter, Ja. dan land je waka 500 meter. Precies. Om met you. Dus Precies, als aan dat nom is. deso tak je stong, mino manyang, mina disi. 5 en a pistor dat. Nee, toch meneer Gambo, luku, a hersan na, je a wang anu e wasatra anu. Juist. Na asandat horu na usrefi. Awa au ne wasatra anu. If je waka 500 meter, automatisch land je waka 500 meter. En we zijn no lanti, wantra actor of wantra bedrijf of sumasa organisatie in a grondre, do waka kom met you, maar je moest do je deel, zodat atra seifa kondre, do de deel die je ook doet. Dus dat wan taki te wan jepi, den bijin jep yuserefi, fi kan fen a juiste Zuiver. jepi die ja van no. Zuiver, zuiver. Dat En- is aan 50-50 toch? Zo, en daarvoor VHP ego. Omdat de mai karen kuliman kasmoni. Furus mano sabasan dati. Want wan bigi man bete mitaki dim fen woroko pas, da man te mitak dan wim ingo duna kuliman kasmoni. Am te amatak sot kasmoni, da bank de. Da kapot mi mona bank. Amatak anot dat me bedoel. Amataki i ap vrouw toch, mitak ja. Amatak dem go me kwa sterke gezin. Da suma maleri e leri. Suma no maleri, de suma maleri da we trowe ala moni gone tap. Ja, Suma no maleri dan go parani Ja. of ago kwechi. klopt. En zo krijg je een sterke gezin, Klopt. baka dat je kies een sterke familie. Dat me bedoel. Dat je bedoelt. Dat me bedoel. Oh, nou, En if dat- je hebt een sterke familie, een familie maakt deel uit voor een heel samenleving. Ja. Dat zou zijn. If alle de familie in een samenleving trangen, dat samenleving ook trangen to automatisch te. Automatisch, want Ja. dat wij hara terawang. Dat me bedoel. Dus we noemen lible karabu in bari. Isha wij kringa lok to de haren kagrom. Dat we noemen do. Nee. Zo, dat we luku de sandisi. Dat je shitaki a vooruitsturing van de hervormd partij, VHP, is zorgu taki, train sani. Maar me want to san e gebeurt de na day. Dus ma asandis met taken. Tante Jenny, Koromo Suto, hoefdraad. Karkon Jimmy. Ja, van trek. Van trek. Alla de mandati. Uno kan op het napuan die do gat op de podium. Do leg uit. Isabi. Want tante Jenny tak da pina beko in 2016. Maar tante Jenny net tak da taki uno manya stabiliteit 2010 die de teka kondre abra nanga wan koers voor 2 tak tak minek bataken. En de jongen moest sabi dat ino de is staat voor haar koers. Tapa op niveau dat hij of gomoro hei. Ja. Leki broko alasan ka grom. Ja. Ja, 5 en een pistor dat. Maar meneer Gambo, sami want tak abrasan dit. De met lek na want tra partij, Chara Pina kong in 2016. De ne vertel dat 2010 tanga 2015, adebe de namakti. Ja. En Pina no bede. Dat plotseling die de kon 2015 baka e bar so fa ay gobung ina konde dat 2016 plotseling bena wayari a her konde begin Pina. Scatter. Ana scatter next no de dat ay bari tak dat so trots ay bar tak be mus len money fu pay ambtenaar. Fa kan de so trots ta pasan dati. What 2010 tanga 2015 ayo bede dape. Ja. Dat 2016 plotseling i me mus len fu pay ambtenaar. Dat suba scatter aan money 2010 2015. Wat a pister dat in be afleni. Ja, en daarbij de opolin plafond fukangolen moro en bij de ambra missie pe abe abamakti want de te luku de 3 makti arti maluku mio te ju wasanti de uno mek no was ma ju 60 neji ya de 3 makti wa yarte mazara somo arjo beteji mazara feni chanlek president tagmina ju bas uiteraard ik attacken omdat a DNA na wetgevende macht. Ja. En te de man me kwa wet de ka de president, ka de minister, ka de suma. Ja. Ja, before sama wet. Behalve te je af want rapportje, je hebt een dictatoriaal soort gedrag. Ja. Dat je een bepaald wetgevende mag je putawan zien. Ja. Ik kan denken dat hij de president na baas voor een heer wetgevende Dus macht. dat want ik tante Jenny bij de spek en bonen dat Dat
Dat me wel leg je uit, meneer Gambo. Oh. Abes don drape nak amra, ma anof nak amra fu abu fa kondre, nak Nee. amra fu abu fu de. Igisma. Mooi zo. Dan to luku de sandisi en me tak nanga bewijs en suma wan ka chamga krutu. Wan mi yere da wan modo da de decide dati of wie sa de wan de kan taki de ka skrifi mine yera sa na mina masar Gambo degnati. En mo tegu nu taki da mo soru nu sa de bedu. Ko luku. Vertel de leugen zoveel keren. Zoveel keren dat u gelooft in uw eigen leugen. Leno bem leni, voor veel money voor bij ambtenaar. Eigenlijk waren nationale Djiboutiboe partij. Midabe, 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 midabe. Ai, ai, ai. Is dat in 4 jaren ons land in duisternis is gedompeld. Het land is in duisternis. Maar als je niet eens bent met mijn hervorming, als je niet eens bent met mijn koopkracht, als je niet eens bent met de voorziening van goedkoop kapitaal en bouwen van een woning met 7% rente, als je niet eens bent met gesubsidieerde percelen die ik aanbied aan de samenleving, als je niet eens bent met die stabilisering, wat we gedaan hebben, als je niet eens bent dat we 60% inflatie teruggebracht hebben naar single digit, zeg, u gaat al deze maatregelen terugdraaien als u durft en moet dit. Kom dat verklaren. Kom dat verklaren dat u dit gaat terugdraaien naar 25 mei. Komt u dat doen? Maar als u dat niet kunt doen, hou op om goedkope politiek te bedrijven. So, dat doe je dati. Def dat no sari. I verstaan dat de gomoro fara. De scatter akonder. Dat ti de na de. Yaba deseti. Dat de serefisma. Sus. De serefisma. Die je borka konder got napu. En de no bictiara. Dat jere mi mek fout. Dis na de fout die mi meki. Mi wan herstel de fout die si. Ujim vergevenis. De sanda de taki, maar de service maar dat daar visie voor een partij, een paarse bedrog, dat de want hier kon er 5 dat Nee, die. maar meneer Gambo, want eigenlijk in principe in de eind, dan noem ik fout. Dat is Ja. zo misschien toch, want als je maakt een fout, je snapt dat je maakt een fout, dan je kon toch je openlijk van je maakt een fout, zo openlijk je gaat toe dat je actie vergevenis van fout toch. Ja. Maar voor die dingen doen, Ja. dat in de eind minder denk dat de vindt dat de maakt fout. Zo, maar dat luku dat me kon tot de conclusie te meer voor een jongen, dat kan een midja, dat me kon tot de conclusie taki, a regering disi, ne kwetje afvolkelijk voor in een ren. Dus de die opo, de gooi trouwen nyanjeng, itapa ren, Ja, de kabanga ding. nee. A regering disi, e zorgu e luku tak ime woroko, Ja. ime ontwikkeli serefi, Ja. ime se dusani, Ja. dat hij sta je bij. Klopt. En dat hij sta bij, dat je zelf een chari zelf kan lopen. Ja. Lek fout dat je waka 500 meter, a regering waka 500 meter, kom met Ja. je, dat alibi e go. Je verstaan, maar desma disi, na losse handen, na bakauso politiek, bakauso regering, isabi toch, en dat no kama. Kuluku, ete waf desanif den. Desma die tak de pot deserf ka fesi. Tak doko tier kondere. Schaamteloze Simons vertelt in Nederland over de crisis in Suriname, terwijl zij de veroorzaker is en haar regering 3,9 miljard Amerikaanse dollar aan schulden heeft achtergelaten dankzij corrupte en veroordeelde partijtoppers als Robert van Tricht, Hoefdraad en Ginmardo Chromosuto. Ze wil de redder spelen terwijl zij de veroorzaker is van de crisis in Suriname. Tijdens haar NDP-regering hebben vele NDP-functionarissen misbruik gemaakt van staatsgelden. Volksgezondheid werd kapotgemaakt met miljoenen aan schulden, SZF werd leeggeroofd en de jaarverslagen waren vernietigd. Ex-minister van Volksgezondheid Elias misbruikte staatsgelden om een dure studie voor zijn dochter te betalen in het buitenland. Bij onderwijs werd een bedrag van 100 miljoen Amerikaanse dollar verduisterd uit het naschoolse opvangproject en er waren steeds grote stakingen in het onderwijs vanwege onderlinge ruzie tussen ex-minister Pineu en vakbondsleider Valies, waarbij scholen wekenlang gesloten waren. De Centrale Bank en de Surinaamse Postspaarbank werden leeggeroofd door Robert van Tricht en Gilmore Hoefdraad om luxe privéauto's en villa's te kopen. Simons presenteert zichzelf als de presidentskandidaat, maar komt met dezelfde oude corruptelingen als Bauva, Sadi, Van Tricht en Chromosuto om Suriname weer leeg te plunderen. Dat we shi taki
Sami etaki, maar misref no wan taki wan mi aba ervaren, me kwan jong wan die koi na politiek, kon taki, me ka soru nu, fade sande wan son sane, jersani, en isap sade do no. De mai suku elen bonyo in okoro barafu. Dus if wan chisani, sa, de blase sobiji op, Ja. data na wan masker de wera de fesifu, or yuna na sa saba yokoro mga de jong wan spotu. Takangami. Ja, maar dat nou, de proberen voor tap de igishing na de zoeken op de team foutjes zijn met nota. Ja, pe Dat euro de- fout meki. Automatisch een fout maken dat want ik in euro. Nee. Ja toch? Dus de team san die ze de blazen zodanig op, want in principe amus de bigi moro de probleem sa de masref creëer ja so in a country. Juist. De sobum de sansa de mana chinsani de sanfu no na moro bigi sani dus de moro betre. Maar meneer Gambo dat u duidelijk ushi. Duidelijk ushi en mi vindt taki want lek van you taking lek jonge wang je rekent tak de urus maar je lobby taki voor het verleden. Ja. Mine tak voor het verleden met tak voor sang mi committee die mi kong. Ja. Toch? Die mi kies verstand voor a politiek, die mi kies verstand voor asan Euroko. Ja. En voor die mi kies verstand voor sa Euroko, meneer Gambo. No jongen, asan sa misschien de afgelopen komitak 20 jaar. De afgelopen 20 jaar met teki. Nastis, in wat soort heuvel, dal, vallei, soort saniwe ook wegot. Awange opa kondre, atrawange broken. Awange opa kondre, atrawange broken. Je kare passe bedrog. Ja. Dat na de man track record. Voor Broko Broko. Kondre. Broko kondre. Ja. En dat bakada dat ook een zogenaamd like redder. Ja. Isabi toch, want te je broko wan kondre, want trasan moest open. Maar voor open baka, te je wan soro, a datra moest dressen toch? Ja. Dat te datra dressen, dat je happy. Ja. Dat pota judium, ay bron. Ja. Dat so bung na datra na fout. Ana datra na fout, dat datra de drape. Voor de rest, Voor joh. dress you. Dat voor die a datra, e happy te a datra dress you. Dat so bung, as masa, koti na nga nefi o kontak ishi, a datra no bung, make me come baka. Fu kon koti baka. Koti baka. Nee Ah, toch, oké, meneer toch. Gambo, nee toch. Maar Nee, je toch, reno. Leri. Maar de, ja, leri, want de bijisma abuan sanetaki. If you mati kor you, if flauw. Maar if you or you serve a spot, you dede. Ja. Dus uno make a fout dati. No one yura dan do loisi. Uno make a fout dati. Tak wansma muskon di edui asa de wan moisa ni bri yuri wakaja ma makai suti. Maar je gon noma makai suti. Je tevreden, ta maka suti, je tevreden. Ja. Ano kano Ja. buno wansma no lobis chat hier. Nee, zeker niet. De matak buriki schreef ne nake ede na semsto. Nee, toch. So, dus im sabitaki te je jere de sani. De sa im duna hoor en wederhoor. Want ja, wan losma escrivi de mijn kaart man broodschrijvers. Dat de man dat het is money voor schrijf san tegen. Voor mek igo denk tarasani. Dan dat te de mais do en is sam lobby desma. Te desma lees de soort from so disi. Da yanga de man ma voor een normaal debat. Ja. Want de meki bari huise verder Ja. geri dat inoman taki serefi. Want sana sani de mai bereken taki. Te meki bari. Te rigeri. Nee, Dan mi tak bon sani. dat ding. Alek fosten tem tanta begading politiek vergadering. Ja. Dat is de chaos. Baya mataki, afro taki, mam tanta sataki, ano man vertermi. Omdat na bobari de gomeki. Ja. I verstaan Ja, toch? ja. En undis no denanga sandati. Ja. Wes donda we taki, dat we levelang o serefi. En na wan nyunten ude, Ja. na wan trasot politieke bedrijf. Ja, Na toch. politiek pedema is sorry de win marchi fu padek moto uit a peti da santeno o archi wan. Oh, Sranang. Oh, Sranang. Ay Sranang. Oh, Sranang. Eki big up. Uno kon kodu af san. Ogwe. Uwisi pasantranga. Uno lasi ho. Uwisi pa akasi beleg. Uno lasi ho. Srana you tranga. Srana you tranga. Srana you tranga. Ketrede akong. Bobina stay. Srana stambawis. Me kono play. Wa ekte leeg. Daar zou ik daar aan
den pai ma sabe meki. Srana sano seti, abib ki pasensi. Srana ma motranga wami sabi unolesi. We oru fraga hey, we kind of de no masaka we. Straight, no de no masaka we. Oh me arika we sigu ontwikkeling dus bron corruptie. Straight, no de no masaka we. Uno pina moro, un dresa soro. Oil and gas is certified, the pai ma sabe meki. Fetigi we kondre srana ko bondru kona wambika winawa Atendoro uno pinamoro Atendoro uno pinamoro So, dat we hier apoku. Dat want ik apoku disi. Zij doen hij. Boy, meneer Gambo. Dus, motegi, kringere. Dus, eerst lezen die meer apoku toch? Eerst dat een soort echte, wat trots. Ja, dat want je wan kijk tapu. Echt waar, big trots kon aan tapu tak. Ai dat werkelijk. Want, lek van je taking, u moet uit wan boom, die pipeti. Ja. En dat poku etak nu atendoro. Ja. Tak unaf pinamoro. En een gomoro fara. Enige san zou moest doen. Ja. Een gomoro fara na VHP. Dat na enige san dat atendoro ba. Go moment die si moest go doro na VHP. Dus dat want taki. If je mek one passie. Dat passie de begaanbaar. Ka wakatapu vrij. Ka rei. Kan duisani. Ja. Dat ino kan go dichi olo ina passie. Dat me bedoel toch meneer. Fino maar rei moro. Nee toch. Voor persoonlijk belang. Ja. Want ala desma mio te yu archi maluku manana ba yo kormo. Mina waka man. Me waka starati me gawa loperesi. En desma di eji de yong wan fire. Tak godu disi. Godu dati. Tak disi. De seka bonomo. Berika tak do purus maina bon. Anga de san dati. Je verstaan. Den es don dat de ap de bon libi. Dat you Judena no to. En dan one ik moto uit aan no to. Want in tan precies zo vaak kan misbruik je baka. Vaak teki boba meki so. Je sabi toch? Dat de wan do. Kwetje lek fouru ino ren. En undisi uno denanga sandati. Ja? Fouru abe presi. Ma unlibis ma ino kan gebruik lek fouru ino ren. Sa yum do. Yum voede afvolk op. Isabi toch, no plek keizer Nero na nga mi geef het volk brood en spelen dat je wij harala santek kayu dat is mas dong in de BGA also. Im loko bon pedes ma di esu de fire de mananga de fika kon go loko pedeta. Ja. De loko pede. De no puri pede. Nee. Nee toch, want if de puri pede de no ma mek misbruik vita. Juist. De no ma mek misbruik vita ki de no ma beïnvloed je na de sansa de. Nee. En soms ma efeni taki ja sawe go suku na VHP. We mi ote yuwa sani. En o mag sabi. Tak mi na wap chindi altijd mi anu going toko. Altijd mi anu work o mi futu going toko. Mi do mi best en mi sorgu taki me lees ga fesi. Me lees dus luko no. Te ya letanu nanga kurtanu. Te kurtanu duwansani. Letanu e corriger da me saptak neina letanu mimtang. Ma mino kantang na kurtanu. Wan mi kot mi kurtanu kotito. Da mi na torobi. Madam neuro kangam letanu. Da me tanga sichi anu. Ne dat no kang. Ma wansan mi wate yunu. En sabasan dati. Wans libis ma acting finga.
Dat kan de 3 voor de anu. Weer linga. Weer wan finga linga. De tratu no weri. So ook toe na ter anu. Maar iwan teji mi. Dat damin pot de tu finga puru. Omdat de no weer linga. Maar de ab de functie toe. De ab de worko toe. Na so serefilek fa asadis tak me café happy. En na wan de finga. Dat wis anu weer linga. Isabito. Maar aben deal sa ei do. Fu sorgo taki. A konder café si a economia. A brom jari. Sawe seti. Isabito. Kan de fosa be de wan trasot sani. Man no wano desomoro. Ti de na de ano desomoro. Want je wordt gewaardeerd. Isabito. Me bedoel ino ko ina partij taki. President. Migado. Ino kan bij wan auto Jimmy. Natuurlijk niet. President. Een minister. Ino kan Jim disi. Natuurlijk niet. Na eka en de rest mag steken. Asan dat no deso. Te you kon ina partij disi. Je kon voor leveren een bijdrage na. A economia ontwikkelen van konderen. En if him abwansan yo chiseng. Dat na standaard. Yo kiseng. 100%. Sagado big you that you must abi. No was maar poering fi. Nee. Dat je kon lek van you taki meneer Gambo. Mi no ko ina partij fu fen wan functie of fu fen disi of fu fen dati of dat ma mus give money fu mi kan detak me tak mina fe haper. Nee. En of dat mi kon a eerste sans mi tegi a voorzitter tu di mi me kenga sanen. Mi no kon ja fu fen functie. Mi kon ja fu lever mi bijdrage. En je kiest haar ruimte in VHP. En ik kies haar ruimte voor lever me bijdrage. Ja, dus eigenlijk in een partij die zie aan stemmen waar je stemt. Maar je kiest haar ruimte voor lever een bijdrage naar ontwikkeling van konderen. Je en tegelijkertijd je gezin en ontwikkeling zelf ook. Daarmee bedoel ik. Asa ne worko terafasiara. Nee. Asa ano dat je yes don dat pas dure je lang je futu dan yang je kon say. Dise ko inse, dringe ko inse, lek fa je kade sa foro in a kippenhok. Ja. Ana sa ne broko. Nee, want sana kan trade me takanga wan young one. Ja. Tame aksama bitakma. Wan na wan san sam shide ma bron faragato. Da san dat is stormy. Ja. Dami ni gade mami waka. Mitak fu sein do doa san disi. I yawe broma faraga wan ta president ne jomoni. Mitak say wana president muse waka staten land am libe worko say do de waka parat money. Mitak na dat iwani yo one money. Mitak maluku yuwa young boy de min romen pusi yaw men sabana ja. Go pochani na doti go do wan san fi serefi. Ko yep mek moitif sorgu yumma. Ja. Want imma sorgi pa sorgi ba. Ja. Dai ko mek moitif jiden baka. Lek van a regering die si editor. Weet je, baka, ik ook karak versterking. Die sego, isabi toch, asani stabiel, as awani. Je verstaan? En je ziet de ontwikkeling. Maar sana sani. De man die si leerders maar dat de nomloop ontwikkeling. Nee, meneer Gambo, de moest doen. De lek van je takaboy tak. Daarom, de jonge wang zou op nono de. Hier kon er eigenlijk op een heropvoeding van nodig. Mooi zo. Maar heropvoeding tak inomis dong dat president tocha. Maar dat charmonigi o waka black fire waka meet the people don't know. They waka nanga want to bundles money in en saka dat they praat money. Sana go. You must do you day like fire taki trusiano in a grond. Ja toch. If ano per se prani mat trafas ika meka santu. O men trafasi defi no terma na wiri de brei terawai bori. Terwijl ik bij Sigri, terwijl doe DC en no ministerie van Arbeid de, ik drop out voor scoren, ik kan go sluiten aan daarbij. Isabi toch? En dan moet je wel vinden, meneer Gambo. Je hebt een bepaalde talent, je moet doen een bepaalde ondernemer. Dat, als een regering die Eseti kong. Awansan se moest doen, je zorgt dat je vindt een konman. Ja toch? Voor schrijven project dossier. Zuiver. De go dine. En dan moet je mooi van meneer Gambo. Aan ministerie voor economische zaken. Dus maar schrijf als zo zei kan je doen de standaard. Dus if you schrijf no man. Je met contact, de mij begeleid in een herproces. No me gara. Met tegi. Aso wansan nepsa. Dat zo desanesa. Dus optie lai. Toch? Optie D. Voor je kan vinden je money tapar. Waleti passie. En if you want do you ondernemen. Je met contact gewoon. Manier de. Jongeren raad voor kabinet voor president. Schrijf toe. Zij kan je de jongeren in een hertraject.
voor de smak kan vinden money voor Dus de inom onderneming. abi, samen verstaan samen die ze leg me uit, inom ab minderwaardigheid complex. Nee. Dat kan man dat leren me nog moeie Nee. man die sanga dati. Nee. Want na so de kwetji fi leer Juist. haat en dat no boom. Juist. Maar jere ja mi dati anga yari sam abi. Dan me tang dumi eji sanete sobu so me trusmani na grond. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De kan tak mina wa jaja sarnama en mina wa jaja sarna uma. De kan taki if je do your best. Je parani chingruntu je abisani. Da amoni di e confredi na go baya gruntu. Dat wanta ki me budgeteer. Dan ik kan doen wantarasani. Ja. Ik kan bij een piscasi, zijn een manja alati, maar je bij een piscasi of ik kan bij een pisoep met die zijn een ja alati. Maar ik parana se bere, dat je go budgeteer taki. Den gruntu din paranja, na some mona bo brengen op. Maar in een gezin unjamen dus dat money is vrij. Dan kan bij sami wan. Dat neemt toe meneer Gabo. Dat Want belangrijk. enough bij je groen tomorrow, maar je bij wat trasa na nga money dat. Juist, Zij en dat lost je toe. mij kan budgetteren. Budgetteren. En mine na mazar ding na die gambo. Ja, maar lekwang jaja srana man, want jaja srana uma, want jaja srana man. Ook toe, je hori kondre kring. In het trouwe doet hij gewoon zee straat. Hij storm me echt dat hij me rij. Of tenminste dat also misschien de smai wakapsa, de trouwe de batra, de trouwe de plastic zak, moeten uit de bus. Nee, ano boom. Want dat de precies de sand is het de probleem in de ontwatering van kondre. Dus hoor je dat hij in je zakken. Door een ton, if na yoso, if na een ton zee straat, dat je poti dat hij netjes in een ton. Dat make you, want jaja srana man ook toe. Mi, na Xiomara Cadogan, VHP-DNA-kandidaat nummer 43. VHPI, Atendoro. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you